Approximately 1 month and a half after the second round of border fighting, our team gained access to the Previhir temple for the first time in mid-February. Despite security concerns, what we witnessed was heartbreaking. Bomb crater scarred the grounds, cordoned off with red and white danger sign. Unexploded ordnance lay scattered across the sides, from 155mm artillery shell to cluster munition, amongst the most dangerous remnants of war, perched along the Dongrai Mountains about 100 km away from the Previhir provincial center. The temple dates from the 9th to the early 11th centuries. Built as the Hindu sanctuary dedicated to Shiva, it stands as one of Cambodia's most revered ancient monuments and a symbol of national pride. The damage feels personal. Countless scars mark the walls, staircases, and walkway across every gopura. In some places, the destruction is severe beyond repair. Sandstone blocks have fallen and shattered into fragments, reduced almost to grains of sand. What was once solid and sacred now lie in ruin. ខ្ញុំធ្លាប់ឡើងបាន2ដងស្អាតណាស់ប៉ុន្តែតែវាខ្ទេចខ្ទីអស់ហើយមានស្អីទៀតនេះសោកស្ដាយណាស់អូនងាយបានតាំងពីតំណតកូនតចៅមកដល់យើងឥឡូវហើយចុងក្រោយក្មេងជំនាន់ក្រោយអត់ស្គាល់ទេយើងឈឺចាប់ណាស់ប៉ុន្តែយើងទៅធ្វើម៉េចអូនបើសិតតែក្របមកឡើងពីលើមកធំៗយ៉ាងនោះ Ordinary visitor can also feel the loss. For those who have walked this ancient corridor before, the sight is devastating. Some question how a World Heritage Site, a shared treasure of humanity, could become a target in military conflict. បានឃើញទៅជាបាយបានប្រាសាទយើងបុរាណពីដើមមកបានទុកឲ្យកូនចៅចំនួនក្រោយនៅមើលចឹងទៅណាចារៀងដូចជាបាយចិត្តតែខ្ញុំទៅហ្នឹងថៃយើងនៅខាងនេះអូចឹងថៃវានៅខាងនោះអូចឹងណាវានៅអឺតកមើលគ្នាតែជាបានដើមឈើនេះផងយើងឲ្យថៃណាដល់ឃើញចឹងវាស្ដាយរបស់យើងដែលខំបុរាណធ្វើទុកដាក់ឲ្យកូនចៅចំនួនក្រោយមើលដល់វាខ្ទេចខ្ទីអស់ចឹងវាស្ដាយវាចំណោះដែលយើងធ្លាប់ឃើញរបស់ល្អនោះណាពូចាវាស្ដាយនឹកឃើញមានអារម្មណ៍ថាស្ដាយមែនទែនចាស្ដាយទ្រព្យរបស់យើងចាស្ដាយទ្រព្យរបស់យើងចាចឹងការដែលទៅឆ្នាំ2014 13ហ្នឹងប្រាសាទនៅល្អយើងសប្បាយចិត្តបោះគេដូនតាបានទុកឲ្យកូនចៅចំនួនក្រោយមើលឃើញល្អមែនទែនសប្បាយចិត្តណាស់ចាដល់ទៅឥឡូវនេះទៅវាវៃបាក់បែកអស់មានអារម្មណ៍ថាវាស្ដាយវាចំណោះរបស់យើងពីដើមមកណាពូ Conservation and restoration work have been suspended. Unexploded ordnance and weakened structure have made access hazardous and repair nearly impossible. For now, restoration is not the top priority. The immediate task is safety. The Cambodian Mine Action Center is surveying the site to identify and map munitions. Clearing unexploded bombs is the first and the most urgent step to make the temple ground safe to walk through. In early February, Cambodian Ministry of Culture and Fine Art appealed for international assistance, requesting emergency protection and conservation measures to prevent further deterioration. Còn anh phiêu chân mình đi vùng một chống trong một thời ca nơi tỷ liêm san ấy thì muối song tên là này ông pi crop plow bỏ thái plow máu passport đồng bọn prasad dương song tên là này crop tùm lẹ nên crop plow bỏ thái ở chụp bộ mục này dương song tên là này tam rồi đào crop tùm lẹ nâng pot nằm bây giờ có đòn này nâng passport từ lư tu prasad sân và tầng crop mình toàn tú nâng rồi đào crop dây rốn bia chầm rau crop á phía trong việc bánh crop phương thông mà rồi 25 mm nâng mà rồi 5 mm nâng crop tàu ba mà rồi 22 mà rồi 20 nâng trôn tầm lẹ nơi lơ tuột sát những viêm miên đọc vào muối tầm lẹ crop âm khai tiền nơi bơi ta đi dưới ní tầm lẹ bay crop
ធ្វើឲ្យបាក់ពយតឌីយើងហើយនៅចំណុចចិត្តគោអង្តែនយើងនោះ2រណ្ដៅទៀតទាំងអស់5គ្រាប់ MK 82ដែលថៃវាទម្លាក់មកការបោះសម្អាតវាតែងតែជួបឧបសគ្គហើយទី1ដោយសារភូមិសាស្ត្រយើងកន្លែងខ្លះព្រៃហើយវាមានកូនគ្រាប់បែកចង្កោមវាធ្លាក់អញ្ចឹងកាលណាវាព្រៃយើងពិបាកនឹងធ្វើការបោះសម្អាតដោយសារយើងពិបាករកហើយយើងកាត់ដោយសារយើងកាត់នឹងម៉ាស៊ីនកាត់ស្មៅអីទៅគ្រាប់បែកចង្កោមវានៅលើអញ្ចឹងទៅវាព្រៃស្រូវខ្លាចវាប៉ះអញ្ចឹងវាមានហានិភ័យខ្ពស់ដែរអញ្ចឹងការបោះសម្អាតវាទាមទាររយៈពេលវែងបាទយើងមិនអាចបន្ថយបន្ថានបានទេបាទ Officials at the Prevahia National Authority acknowledged that restoration will be slow. Many structures were already fragile before suffering further damage during the recent attack. The presence of unexploded bomb add risk and delay. Kung Putika, the head of the authority, recognized the severe consequences of conflict on the heritage site, saying that it is too dangerous to resume restoration and repair work at this stage. The current situation remains unsafe and that make any intervention time-consuming. The impact extend beyond conservation. Tourism, the lifeline of local community, has been suffocated. Putika stressed that a collective effort is required from all stakeholders, from Prevahia National Authority to security agency and private sector, to complete the mining and ensure safety. Only then can restoration proceed and tourists return to one of the most sacred monuments in Cambodia.